Ahora pues, racita, aquí estamos echándole ganas y claro que sí, vamos a mandar unos saluditos para toda la racita de California y de Pensilvania y de Nueva Jersey, para mi compa Víctor, Víctor González Elías, claro que sí, y para toda su familia. Y también saluditos para aquí, para toda la raza de aquí de Florida. Y les vamos a dedicar esta pirekua, una pirekua nueva, composiciones de aquí es su servidor, compa Circo. Órale pues, y dice más o menos así.